بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sampai mana kita? Qasar kah? Mendekkan sembahyang. Oh, ya. Nah, kita malam ini membahas tentang memendekkan sembahyang atau nang kita sebutkan ngarannya mengqasar. Nah, ini jarang pang munnya kada balayar, hanyar kawa menggawi mengqasar nih. Mengqasar ini sembahyang nang ampat rakaat bulih kita gawi menjadi dua rakaat. Napa-napa tuh sembahyang nang ampat rakaat kita gawi menjadi dua rakaat. Juhur jadi dua rakaat, padahal kan ampat. Cuma kawa diqasar ngarannya. Asar asalnya ampat jadi dua. Isya asalnya ampat menjadi dua. Nah, ini pabila kita kawa, cuma kada kawa beumuran nih. Artinya dalam keadaan-keadaan tertentu aja kita kawa menggawi ini. Kena ada dipadahakan syarat-syaratnya. Syarat-syaratnya kena ada. Ujar sidin, orang yang di dalam perjalanan, orang yang dalam perjalanan jauh boleh memendekkan. Nang nyaman tuh kita langsung aja bahasa Arab, mengqasar aja lah, ranai dah. Boleh mengqasar sembahyang yang empat rakaat menjadi dua rakaat dengan syarat-syarat. Apa syarat? Bah, nyaman banar aja. Sembahyang juhur jadi dua aja. Satu, perjalanannya tidak untuk maksiat. Artinya, nang dibulihakan aja tah. Misalnya handak ziarahan, bagus saja. Handak silaturahim, itu bagus saja. Handak ke pantaian pang jar. Handak ke pantai, tergantung kan, inya asalnya kan ke pantai itu boleh aja. Kan kada langsung diharamakan jua kalau ke pantai itu. Boleh aja kan, misalnya kita asal nang bujur-bujur aja tah. Bah, ke pantai, ke pantai jua tah. Cuma nang kada membuka aurat apa segalanya kayak itu. Jadi perjalanannya tidak untuk maksiat. Baik perjalanannya itu wajib atau sunat atau mubah. Wajib kayak apa aja? Misalnya handak bayar utang mendatangi ampunnya. Handak bayar utang mendatangi ampunnya. Jadi ampunnya kada kawa lagi mendatangi kita, lalu kita handak membayar utang, kita datangi ampunnya tadi. Nah, ini wajib kita membayar utang. Wajib kita mendatangi tadi. Nang kedua, sunat. Sunat ini ya kita misalnya anggap ziarah untuk silaturahim, melangi keluarga, itu sunat ngarannya tah. Ziarah para wali-wali misalnya lah. Misalnya lah, misalnya aja. Nah, itu nang mubah pang ya tadi. Misalnya handak ke anu aja, ke Riam Kanan, cuma parak banar mulai sini ke Riam Kanan. Kada sampai jaraknya kena. Atau ke Kandangan. Ngarannya napa pina rami di Kandangan, mandi, pemandian banyu napa jar? Banyu panas jar. Situ ada jar, ujar jua pang lah, kada tahu jua. Di Kandangan ada pemandian apa jar? Banyu panas. Urang nang penyakit-penyakit kulit jar bagus banar apa? Mandi di situ. Ada lagi di arah Barabai, kenapa pulang? Alhasil nang kaya itu tu kada kawa jua dipadahakan haram, mubah paling kada lah. Nang haram tu urang cagar maksiat tulak. Cagar mendatangi tempat maksiat. Cagar niatnya belayar merampok. Cagar napa misalnya bejudi, itu ngarannya ya maksiat tuh. Inya perjalanannya itu nang penting bukan untuk maksiat, baik wajib atau sunat atau apa tadi? Atau mubah. Mubah tadi boleh aja nih. Nah, lalu jarak tempuhnya berapa nang kawa kita mengqasar sumbahyang? Ada jaraknya, berjarak. Jaraknya sekurang-kurangnya itu 16 farsah, yaitu sama dengan 80 kilometer, 89 lah, 89 kilo. Ya, kaya ini aja nang nyaman. 80 kilo ke atas tah sudah kawa mengqasar. Jadi mulai sini ke mana tah kira-kira yo 80 kilo tuh? Mulai sini nih. Ke mana? Ke Kalteng lah, apa tah? Palangka lah. Nah, Rantau masuknya, Palangka. Anu lagi nih, Batulicin lah. Pokoknya apabila 80 kilo nang didatangi atau labih, nah itu kawa mengqasar. Nah, lalu kita caranya kena dipadahkan kena. Lalu kita tulakan misalnya mulai rumah. Inya pian amun kada dicoba mengqasar nih seumuran kada mau bisa. Cuma apabila pian coba sekalinya bisa handak belayar terus pian nih. Inya mana kawa digabung sembahyangnya. Dikawanakan maksudnya. Mana kawa diqasar. Kita di sini membahas mengqasar, misalnya digabung kaya apa jar. Waktu juhur itu kita handak tulak-tulakan mulai rumah nih, mulai sini handak ke Batulicin misalnya aja, misal, atau ke Palangka. Lalu tulakan waktu juhur atau sebelum juhur, tulakan sampai di perjalanan azan juhur. Jarak tempuhnya tadi Palangka itu berapa? 200 kah, 300 kah, 400 kah kilonya? Palangka itu bisa 400-an kalo lah. 400 kilonya. Bah, itu kan betah lagi, bulih banar. Jadi di perjalanan pas azan juhur singgah di langgar atau di masjid. Di langgar atau apa? Di masjid. Nah, siapa nang imbaian rombongan tadi kawa menggabung, ditataiakan juhur asar digawi sekaligus. Artinya juhurnya digawi dua rakaat dulu. Salam juhur, sambung pulang sembahyang asar dua rakaat saja. Jadi di waktu juhur tu menggawi juhur dulu, hanyar napa? Menggawi asar dua rakaat saja. Nah, ini ngarannya kena mengqasar lawan menjamak. Kawa? Kaya punya pian jua apabila pian kada tercobai, kada mau bisa-bisa nih. Tapi apabila kita sudah napa, ulun semalam, hari semalam, hari Sabtu, hari Sabtu semalam ke daerah Margasari, ngisi acara di situ. Jadi mulai Martapura ke Margasari itu 80 labih, 80 labih, parak 90. Jadi jurang lawan supir, kita beri kanan apa? Kita qasar aja sembahyangnya. Jadi pas waktu juhur di sana, bisukan tulak juhur, bulikan juhur waktunya. Singgah di masjid, sembahyang juhur dua rakaat, salam, sembahyang asar pulang dua rakaat, salam, tarusakan lagi perjalanan bulik. Sekalipun kita sampai ke rumah urang bang asar kada sembahyang lagi kita, sudah tadi di mana? Di perjalanan mahadang magrib aja. Nah, inya mun kada terbiasa, anu pang ya kah? Kena ke mana kah pas perjalanan? Ya kalo ada aja kena tak? Ya kalo wadah keluarga kah kena buhan pian nih? Yalah, wadah keluarga kah? Atau handak mulai sini ke Batakan berapa ya? Mulai sini ke Batakan berasa ulun sangkut jua nah. Misalnya ke Batakan tuh ke pulau siapa aja ada? Pulau Datu kah? Bisa mendangar pian lah. Pulau Datu. Nah, itu mulai sini ke Batakan kurang lebih 80 labih jua. Sangkut aja tah. Nah, jadi di Pulau Datu situ ya, kena apa? Bajuhur baasar, juhur dulu dua rakaat, baasar, banyak banar. Jadi biasakan, dibiasakan. Yang ketiga, tidak mengqadha sembahyang yang keluputan di masa tidak musafir. Jangan sampai kita bakas sembahyang, tertinggal sembahyang di kampung. Lalu kita tampulu belayar nih, bakas pernah kada sembahyang isya malam tadi. Lalu pagi isukan tulak belayar. Lalu isyanya tuh kena jar kita qadha di mana? Di pelayaran aja, maulah jadi dua, kada mau. Karenanya asalnya tuh sebabnya di rumah pang tertinggalnya. Kada mau. Yang keempat, berniat apa jar, memandakkan, memendekkan, mengqasar kita. Berniat memendekkan sembahyang di waktu takbiratul ihram. Nah, kayak ini kena ulun melajari niatnya. Jakanya usollinya kita nang ringkas saja kita ambil lah. Misalnya usolli sembahyang juhur. Usolli fardal asri qasran. Nah, sudah bisa. Amunnya jadi imam, usolli fardal asri qasran imaman. Allah. Itu nang niat paling apa nih? Niat paling ringkas. Kada perlu lagi dia membuat kayak ini niatnya. Usolli fardal zuhri rakaataini qasran. Kada perlu lagi. Apabila qasar itu berarti apa? Dua rakaat. Paham lah? Niatnya ini penting nih. Ya. Dalam hatinya kayak ini, ya mun kada apa, ini nang niat tuh nang di hati. Kayak ini ja pian, apabila sembahyang juhur, aku salat fardu zuhur qasar mengikut imam, berarti dua rakaat di atas sembahyangnya. Paham ya kalau oleh dua rakaat tuh, paham ya kalau dua rakaat aja. Kayak sembahyang subuh tinggal kunutnya. Aja kayak itu aja. Cuma nang digawi ngarannya juhur. Paham ya kalau lah? Nah, insya Allah tuh jelas aja niatnya qasar. Asar kan gitu pulang. Apabila sampai waktu asar, amun kada handak menjama, menggabung. Kalau menggabung tadi, asar kah kita kumpulakan di waktu juhur, atau juhurnya kena aja gin kita gawi dulu jar, di asar aja kena, mau aja jua. Jadi di asar situ kena sembahyang asar dulu dua rakaat, habis itu sembahyang juhur pulang dua rakaat. Berarti itu menggawinya di waktu asar juhurnya. Atau asarnya kita andak di waktu juhur. Apabila asar kita gawi di waktu juhur, ngarannya jama takdim ngarannya. Takdim ngarannya. Apabila juhur kita andak ke mana? Ke asar, ngarannya jama takhir. Itu ngarannya aja, ngarannya aja. Itu tah. Nah, kayak itu caranya tah. Yang kelima, tidak mengikut kepada orang yang sembahyang sempurna. Nah, ini penting. Apabila kita hendak mengqasar, lalu dilanggar orang sembahyangan, kita hendak mengqasar, dilanggar orang sembahyangan, kita kada boleh mengumpati orang sembahyang nang tamam bilangannya empat, sedangkan kita hendak dua menggawi. Kada mau mengumpati apa? Jadi maka apa jar? Bisa kita nang jadi imam, bisa. Aku jar handak qasar, ujar kita nih. Pas kita datang ke langgar, kita nih di perlayaran, disuruh orang jadi imam. Kita handak mengqasar sembahyang juhur. Jadi kita padahkan aja diri kita, aku nih handak mengqasar. Kayak apa jar? Kadada lagi imamnya, pian aja jar. Biar ya kita jadi imam. Lalu sembahyang juhur dua rakaat. Urang kampung nang maumpati pang pada menambah dua rakaat kena. Pada menambah, kenapa? Karena inya kada qasar. Bulih haja urang nang kada qasar maumpati nang qasar. Tapi urang nang kada qasar, urang nang mengqasar maumpati kada bulih. Kita datang ke langgar handak mengqasar, sakalinya urang sumbahyang napa? Empat rakaat, kada bulih kita. Mau kada mau harus taumpati nang sampurna jua rakaatnya. Itu tah. Nah, itu ngarannya qasar. Jadi qasar ini balum menggabung, lain tah. Qasar itu apabila waktu juhur kena sumbahyang juhur dua rakaat, apabila waktu asar sembahyang asar empat rakaat, apabila waktu isya sembahyang empat. Ini nang qasar itu kawa sembahyang nang empat rakaat. Amunnya subuh diqasar habis lalu, maghrib diqasar habis lalu jua. Iya kah? Jadi nang kawa diqasar tu khusus sumbahyang nang berapa ya? Nah, ingatakan perjalanannya tu labih 80 kilo. Kaya itu aja tah, 80 kilo ke atas tah. Jadi kena pian ingatakan apabila pian suatu saat nih balayar, ingatakan niatnya tadi. Sahajaku misalnya juhur lah, handak pian sumbahyang qasar, aku qasar aja pang jar zuhur nih. Nah, jadi beniat kena napa? Waktu napa usalli tadi nih. Usalli fardhu zuhri qasran lillahi ta'ala. Apabila makmum, tambahi makmuman. Apabila jadi imam, apa? Imaman. Dalam hati, waktu menyambat Allahu Akbar, aku salat fardu juhur qasar maikut imam. Nah, nyaman aja niatnya. Sekali gin apabila tercoba gin. Nah, menjama ini menggabung juhur diandak ke mana tadi? Ke asar, atau asar diandak ke juhur tuh ngarannya jama. Jama, menjama tuh menggabung. Jadi kena waktu asar misalnya juhur asar tuh lah kita ambil. Ini waktu juhur misalnya masuk nah. Kita di perjalanan jua. Lalu kita menggawi juhur aja dulu. Tuntung juhur langsung qomat sumbahyang asar. Jadi kena apabila azan asar kada sumbahyang lagi kita asar, sudah pang tadi di waktu juhur. Mantap. Atau kita haur waktu juhur di perlayaran nih, supirnya kada sing mandakan. Biar aja waktu kada mandak, nah apabila kita belum bejuhur. Haro qodoan kena aja jar napa supir, pian niatakan diakhirakan ja gin juhurnya kena di mana? Di waktu asar diakhirakan, nah lalu kada sumbahyang juhur di waktu juhur tadi. Kena pas singgah waktu asar, jam berapa singgah selama masih waktu asar, nah di situ kena sumbahyang asar dulu, tuntung asar hanyar sumbahyang juhur, berarti ngarannya takhir ngarannya nih. Nah kaya itu aja. Cuma kalau jamak ini, kalau qasar khusus di perlayaran. Jamak ini asalnya khusus di perlayaran, tapi boleh bagi urang nang garing. Nah, nang garing nang ada nang rajin sumbahyang. Nah, ini penting. Jamak ini empat sumbahyang nang kawa digabung waktunya. Juhur kawa diandak ke asar, asar kawa diandak ke juhur. Maghrib kawa diandak di isya, isya kawa diandak di maghrib. Nah, itu aja. Subuh sorangan aja tetap waktunya. Nah, kita membahas nang garing dulu. Urang garing ning nang katuju sumbahyang nih. Kasihan panas awak rajin sumbahyangnya. Pabila baudu tiap waktu kada kawa, uyuh banar. Panas awak lah. Lalu inya apa? Baudu. Baudu. Tuntung baudu, garing pang garing pang. Maka ngaran garing itu kada kawa dikisahakan. Badiri ja sumbahyang aja gin baduduk, kasihan. Sumbahyang baduduk. Lalu inya sumbahyang juhur baduduk misalnya atau badiri, cuma ngaran garing banar nih. Sekiranya ngalih menggawi sumbahyang tiap waktu, kerancakan baudu nih, awak panas. Ayu ai sumbahyang apa tadi? Juhur 4 rakaat aja ini tetap, inya kada di perlayaran kalau tadi. Nang di mengqasar tadi khusus di perlayaran. Menjamak ini boleh aja kita di tempat kita ini asal garing sebabnya. Garing. Lalu misalnya nang garing tadi sumbahyang juhur 4 rakaat, tuntung salam, disambungnya napa? Sumbahyang asar. Jadinya habis juhur tadi guring aja lagi kita mahadang maghrib. Apabila maghrib kita sumbahyang maghrib pulang, tuntung maghrib 3 rakaat, langsung sumbahyang isya. Dijamak takdim ngarannya nih. Nah, kena mahadang subuh aja. Jadi kan baudu tu sekali aja. Bahkan bisa sekali wudu cagar empat sumbahyang urang garing tadi. Kaya apa jar? Misalnya urang nih garing. Ya kan dasar penyumbahyang urangnya nih. Aku kada kawa pang jadi sumbahyang juhur waktu juhur ini nah, kena aja aku lambatakan ja gin juhurnya diakhirakan di waktu asar. Waktu asarnya tu menggawi pulang kada pas waktu asar. Maayat maghrib masih lah waktu asar masih kada lah. Lalu inya tadi sumbahyang asar 4 rakaat. Tuntung sumbahyang asar 4 rakaat, sumbahyang juhur pulang 4 rakaat. Kada lawas azan maghrib. Habis azan maghrib langsung disambungnya sumbahyang maghrib 3 rakaat, dijamak takdim lawan isya, mahadang subuhnya lagi. Sekali wudu aja urang garing tadi. Nah, itu kan apa? Maringanakan lawan inya tah, lawan bagi nang garing. Nah, itu pulang kita ni kada pang berdoa handak garing kada ya kalo. Cuma suatu saat apabila garing tah ada napa supaya kita jangan tertinggalakan napa sumbahyang kaya itu tah. Ingatakan nang garing tadi kawanya menjamak aja. Menjamak itu tetap empat bilangan sumbahyangnya empat, tapi waktunya bisa juhur diandak di asar atau asar diandak di mana? Di juhur. Itu tah caranya. Jadi menjamak ini boleh di perjalanan, boleh jua kada di perjalanan. Orang yang di dalam perjalanan jauh jaraknya 89 kilometer boleh mengumpul atau menjamak sembahyang juhur dengan asar, sembahyang maghrib dengan isya. Apabila sembahyang juhur dan asar dikerjakan di waktu juhur, atau sembahyang maghrib dan isya dikerjakan di waktu maghrib, dinamakan ngarannya jamak takdim. Sebaliknya, apabila juhur digawi di waktu asar, maghrib digawi di waktu isya, maka dinamakan jamak takhir. Nah, ini masalah jamak tadi. Masalah jamak tah. Syarat-syarat jamak takdim. Nah, syaratnya kaya apa jar apabila handak menjamak? Tartib. Apa arti tartib? Mendahulukan sembahyang juhur daripada asar dan mendahulukan sembahyang maghrib daripada sembahyang isya. Ingatakan jamak itu bilangannya tetap aja kada berubah, cuma waktunya aja kawa dikumpulakan. Dua sembahyang kawa dikumpulakan di satu waktu. Yang kedua, niat jamak pada sembahyang pertama. Nah, meniat jamaknya nang kaya ini. Tadi qasar sudah. Tahu pian di perjalanan, aku sumbahyang fardu juhur qasar. Kaya itu tah. Kalau jamak pang kada harus dibuat dalam niat. Di dalam takbiratul ihram maksudnya. Niat jamak itu kada harus dibuat di dalam Allah, kada. Nang penting pian dulu niat, aku sumbahyang fardu juhur mengikut imam atau sorangan, aku sumbahyang fardu juhur, Allahu Akbar. Lalu jar pian, rasa handak aku jamak aja nah napa sumbahyang ini jar. Nah, jamak kam sudah. Jamak ngarannya sudah tuh. Nang penting di hati ada niat handak apa tadi? Handak menjamak, jamak sudah tuh. Kada nang harus dibuat dalam takbiratul ihram dan niatnya kada. Nang penting di dalam sumbahyang pertama. Yang ketiga, mualat antara sembahyang yang pertama dan kedua. Artinya setelah tuntung sembahyang juhur jamak tadi, jangan lawas-lawas, qomat langsung sembahyang asar, langsung jangan lawas-lawas terpisah. Syarat-syarat jamak takhir, niat jamak pada waktu yang pertama. Tartib dan mualat hanya sunat. Nah, ini kalau jamak takhir, misalnya nih, kita berjalan di waktu juhur, supirnya kada napa, kada sing mandakan, kita takutan waktu juhur lebih habis. Kaya apa pir? Anu jar nih kada bemandakan kita jar supir. Nah, kaya apa kita? Kita padahakan ai, jar kita nah aku takhirakan ai juhur ini kena di waktu napa? Asar. Nah, kaya itu ja tah dalam hati. Kada dalam sumbahyang maandaknya, cuma di waktu juhur masih. Nah, juhur ini jar kita nih, aku akhirakan ai kena di waktu napa? Di waktu asar. Nah, jamak takhir ngarannya kaya itu tah. Nah, itu tah. Pokoknya masalah jamak, qasar tuh khususnya di perlayaran pang nang nyaman, nang garing tadi kawa jua menggawi. Amunnya garing umuran tuh lain pulang kada kawa. Hanya nang garing sewaktu-waktu aja. Amun garing umuran kada kawa tuh. Jadi amalan lalu ngarannya sudah. Lalu apabila kita latih sumbahyang berjamaah, paampihannya kena terakhirnya ya nang kada kawa lagi kada sumbahyang kecuali berjamaah. Apabila sumbahyang sorangan rasa ngalih, nah lalu terbiasa berjamaah. Nah, itu luar biasa banar. Ganal banar pahalanya mendatangi langgar atau masjid itu. Sakali kita belangkah mulai langgar, apa mulai rumah menuju langgar itu sakali itu dihapuskan dosa, ditinggikan derajat, dihapuskan sakali langkah. Berapa langkah kita menuju mulai rumah ke langgar, banyak banar nang dihapusakan dosa. Ah, itu tah luar biasa keutamaan sumbahyang berjamaah. Itu tah. Sakurang-kurang berjamaah dua orang, imam dan makmum. Sakurang-kurangnya adalah amun kada ada orangnya berdua paling kada. Kalau makmum sendirian, hendaklah berdiri dekat imam sebelah kanan, mundur sedikit ke belakang. Apabila dua orang atau lebih, hendaknya bersaf di belakang imam. Nah, ini kisah beduaan sumbahyang. Apabila kita beduaan aja di rumah, nah, sumbahyangnya tuh sedikit beparakan aja antara imam lawan makmum, beduaan aja pang. Bahigaan nih jakanya kita nih imam, imam ini makmum nah kaya ini nah, pan beduaan aja. Pan beduaan nih imam, nah ini makmum tuh ke belakang sedikit. Nah, kaya ini. Ini imam, ini makmum. Sedikit aja tuh ke belakang. Amun beduaan, tapi amun sudah dua orang banyak tuh langsung bebentuk sop aja memanjang. Kaya kita di langgar nih kan, jangan kaya itu sumbahyang, karena pasti didatangi urang kena. Kaya itu tadi. Sembahyang berjamaah lebih tinggi nilainya dari sembahyang sendirian 25 atau 27 kali. Nilainya itu nah tambah tinggi. Banyak pahalanya pulang. Makmum mendapat fadilat berjamaah selain dari sembahyang Jumat selama imam belum salam. Kita handak dapat pahala berjamaah. Selama imam belum salam, dapat kita pahala. Contohnya kita datang, imam tahiyat akhir. Lalu jar kita Allahu Akbar, berniat kita. Sakalinya imam salam, dapat sudah napa pahala. Nang penting imam belum napa tadi? Belum salam, dapat pahala berjamaah sudah. Meskipun makmum tidak sempat duduk beserta imam, ya kita hanyar datang, ya kita Allahu Akbar, jar imam Assalamualaikum warahmatullah, dapat pahala berjamaah sudah. Berjamaah sembahyang Jumat. Nah, di sembahyang Jumat nih lain pulang hukumnya. Di sembahyang lima waktu selain Jumat. Amun Jumat pang kaya apa? Nah, ini perhatikan banar kita. Kalau bisa jangan dilalaikan lalu nih. Kenapa? Sembahyang Jumat hukumnya fardu ain bagi laki-laki. Nah, amunnya kadada uzur. Lain hujan apa misalnya lah, banjir tuh uzur tuh. Ngalih, bilang ngalih banar mendatangi. Jadi selama kita kadada uzur, jangan sampai membiasakan meninggalkan sembahyang Jumat. Ada jar kena sembahyang zuhur aja di rumah. Amun kadada uzur napa-napa kada mau. Jangan. Makanya meninggalkan sembahyang Jumat tanpa uzur ini menyebabkan sifat kemunafikan kena. Ya ayu ai kita napa? Kita sembahyang nang lain berjamaah kada tapi kawa. Ayu ai sembahyang Jumat nang wajib ini nah. Makanya kita apa kena kita doakan eh. Mudahan langgar kita nih kawa diurus supaya kawa diulah napa tadi? Masjid nyaman parak, nang tua-tuha nyaman jua sedikit sembahyang apa ka sini nah. Bahkan daripada ke sana mun memenuhi jaraknya sudah aja pang. Kawa aja. Ya mudah-mudahan kena apabila sudah pina lapang kena gitu. Insya Allah kena ulun siap aja mendanganiakan maurus ke mana kena, ke Kemenag di Banjarbaru, di mana Kemenagnya kena, siap aja kena ulun apa menerangkan apa segalanya. Mudah-mudahan kena dapat izin. Kaya itu tah. Nang maisinya bubuhan nang tamatan Darussalam jua kena begiliran situnya. Imamnya kena, khatibnya begiliran, bilalnya begantian. Kada apa-apa. Bagus saja tah diisi. Nah, itu. Apabila napa jar, tiada hasil Jumat apabila kurang dari satu rakaat berjamaah. Kalau kita tertinggal sembahyang Jumat nih, datang tadudi. Nah, ini penting nih. Penting banar nih. Nang lalakian khususnya. Apabila kita tadudi datang sembahyang Jumat, kada sampai serakaat, kada sampat serakaat, rakaat kedua kita dapat, tertinggal serakaat nih. Lalu rakaat kedua kita datang. Orang baca Fatihah, datang kita. Nah, menambahnya serakaat aja. Serakaat aja karena kita dapat di rakaat kedua. Tapi apabila orang sudah di rakaat kedua tu sujud, ruku, tahiyat akhir, kita datang sembahyang Jumat orang tahiyat akhir. Ini menambahnya empat. Jakanya tadudi serakaat aja, serakaat aja menambah. Tapi gara-gara tadudinya berapa? Dua rakaat di tahiyat akhir hanya datang seorang. Maka menambah sembahyangnya tadi apa? Menjadi empat. Nah, ini sembahyang apa tadi? Jumat. Itu dah. Nah, apa ada kan nang handak ditakun-takunakan masalah sembahyang Jumat jamak mengqasar? Ada kan nang handak ditakunakan, takunakan dulu supaya paham. Masalah menjamak dan mengqasar aja dah supaya paham. Ada kan handak ditakunakan. Kada kita sambung pulang. Ini ada banyak kertas nah pertanyaan nah. Assalamualaikum, ini pertanyaan. Waalaikumsalam. Nih guru, tolong jelaskan tata cara masbuk salat subuh satu rakaat. Apakah doa kunutnya dan juga tahiyat akhirnya tetap kita baca di rakaat pertama dan rakaat kedua? Apabila kita sumbahyang subuh tadudi sarakaat, masbuk sarakaat, lalu kita umpat tadi di rakaat kedua, di rakaat kedua, kaya apa di rakaat kedua jar, bangaran tadudi kita, lalu kita umpat sumbahyang subuh di rakaat kedua, imam kan apabila inya kena ruku, i'tidal, bakunut, sedangkan kita hanya rakaat pertama. Kita umpat pulang lah, umpati ja, baca aja kunut kada apa-apa. Tahiyat pang jar kita rakaat pertama aja hanyar baca tahiyat lah. Hanyar rakaat pertama baca aja tahiyat kada apa-apa. Kena rakaat kedua pulang kita naik sorangan, habis i'tidal baca pulang kunut. Batahiyat kaya biasa jua. Jadi kunut yang pertama itu hanya maumpati imam. Tahiyat akhir nang kita gawi tadi nih, sebenarnya kita rakaat pertama itu hanya maumpati imam aja. Tapi rakaat tahiyat akhir kita nang sebujurnya ialah di rakaat kita yang terakhir. Kunut kita sebenarnya ialah di rakaat kita yang terakhir. Kaitu tah. Jadi kada apa-apa dibaca. Cuma seandainya kita kada membaca kunut, nah, maangkat tangan kada apa-apa tah. Karena kena di rakaat kedua itu waktu menambah, di situ letaknya kunut kita, itu tah. Adakah lagi takunakan? Silakan. Masalah najis. Kayapa memberasihi najis atau kamih anak yang dihayaunya kamana-mana, ulun simbur sebagian rumah atau kayapa? Nah, bujur jua. Kan anak nih dihayaunya kamih, kamihnya jua dalam banar kira-kira saut bahayau kawan ini. Sampai kawa dihayaunya. Artinya dilincainya lah. Maksudnya tuh dilincai masih kita ya lah. Jadi kita haratan bakamih, inya nih. Lalu basah masih, lalu berjalan kemana-mana, atau popoknya tambus. Popoknya tambus. Hibak, ini pentingnya pulang kuitan tuh mengontrol popok anak. Ya kadang sama-sama pengoler tuh kaya itu pang. Ujar nang umanya, itu abahnya popok tuh tah, lihati hibak kah kada kah. Pinanya balum, pinanya. Padahal koler, bahasa kasarnya koler mengganti. Nang bini pulang dijar nang abahnya, itu umanya, anu, lihati pang popok anak pang. Hanyar tadi mengganti, nya. Nah, ujar, coba ai pang dulu lihati. Ya kan sama-sama koler jua. Lalu gara-gara dilihatakan tadi anak tadi nah bakamih, sakalinya popoknya sudah hibak. Jadi sambil berjalannya basah batisnya tuh nah kemana-mana. Nah, ini di mana nang yakin, nang yakin aja ingatakan. Di mana nang yakin, apalagi kelihatannya tadi napa? Nang bakas basah tadi kelihatan. Nah, di situ pang nang kita napa? Nang kita berasihi. Pabilanya apa, rumah itu lantainya papan, nyaman aja kita napa? Menyimbur. Amun rumah keramik lantainya, nah, tangalih sedikit nih. Mau kada mau ya nang dilap dulu jurang. Banyak pelapannya ini. Dilap dulu, karingi habis, karing-karing. Kena hanya simbur napa? Sedikit-sedikit dilap pulang tuh, karingakan. Lalu nang tadi ada bakas basah, lap ai karing-karing dulu. Anu sedikit, simbur, lap pulang. Karing, hanyar simbur banyu, kada apa-apa lagi sudah. Nah, ini dua kali menggawi gitu nah. Cuma karingakan dulu bujur-bujur. Amun yang handak yakin bujur, pada basimbur banyak banar am di dalam rumah teh. Basimbur banyak banar, Cuma pabila nang kita keramik ni nya ngalih banar membuangi, nang kada mereng anunya napa? Mereng napanya? Anunya nih lantainya hanyar kawa ke sana banyu disimbur. Cuma kita nih ngalih. Jadi di mana di situ ada bakas kamih nang yakin, nah di situ kita barasih nang yakin. Nang kada yakin kita kada kawa pang kada yakin lah. Nang yakin-yakin aja. Kaya itu tah caranya. Nah, itu tadi masalah kamih tadi tah, mudahan ai paham tah. Masalah kamih tadi. Apakah boleh menyuruh orang bertakwa tapi kita kada bertakwa? Nah, urang nih disuruh bertakwa, kada apa-apa, bagus aja kalau inya maasi. Kita nih balum bertakwa. Sama aja seandainya urang nih kasiannya pemabuk apa segalanya, nyawa jangan mabuk jar. Biar aja. Kada salahnya nang kaitu nya mamadahi urang nang kaitu. Nyawa pang mabuk jar. Nyawa jangan nurutin dah aja nih. Nah, itu ngarannya inya handak berbaik apa? Ya kah? Kada jadi masalah, bagus itu. Kada jadi masalah. Menyuruh urang bagus ai, terima kasihnya napa handak mamadahi kita kira-kira tah. Kada apa-apa. Boleh aja kaya itu nah. Cuma jadi sambatan pang pabila kita menyuruh urang kita balum napa? Balum menggawi jadi sambatan biasanya. Cuma kada apa-apa apabila ada urang mamadahi apa, cumanya kada balum menggawi kada apa-apa. Kita anggap manasihati kita bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun batakun, apa hukumnya duit yang diterima dari hasil bekerja dari orang non muslim? Kita begawi kalo lah. Begawi jadi anak buah urang nang kada Islam nih, ampun tokonya kada urang Islam. Lalu kita umpat begawi di situ, dibarinya duit, itu ngarannya gajih kita, boleh aja. Gajih kita pang. Gajih kita kada apa-apa, boleh aja. Kita kada tahu jua duitnya tuh duit nang haram, kada melihat jua kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagaimana kalau malam banyak bersalawat tapi siang kada bisa lepas nonton drama atau film Korea? Artinya malam bersalawat, macam-macam lah beribadah. Malam lah, bersalawat apa segalanya. Tapi kena siang menonton film Korea, India, apa segalanya lah. Apalagi nang Catatan Hari napa jar urang lah. Nang katuju dilihati urang nang hasilnya kada jadi napa-napa. Itu masalah pribadi kita aja. Inya apabila melihat TV lah, ulun ni mencoba sorang. Dahulu ketuju melihat acara tu di TV ngarannya, wahini kada ada lagi pang, ILC, Indonesia Lawyer Club tu kan. Apalagi waktu pilpres dahulu, katuju banar melihat ngitu. Tapi ulun pikir-pikirakan kadang dibungulinya aja berasa ulun. Kenapa? Sorang menonton kada jadi napa-napa jua ulun sorang. Tahun 2019 itu kalau kada salah. Mulai nang melihat masalah politik haur dibungulinya aja, sorang bilang kada tapi guring apa segalanya melihat kisah politik aja. Bah, jar ulun nih sorang dibungulinya nih. Ih, waktu habis apa segalanya. Lalu mulai nang 2019 tu jua sudah kada tapi lagi melihat TV ulun. Jadi kada tapi tahu acara apa, acara apa. Amun tunggal dikitan, kita napa mengurangi. Jadi kita tertinggal acara napa aja, insya Allah lah. Kada anu, kada apa-apa ya kita. Tapi amun kita dasar kadada niat handak mengurangi, nah ngalih ya handak berubah. Dikurangi ya tunggal dikitan. Asalnya katuju melihat drama Korea, coba pang lihat pengajian-pengajian, buka pulang di YouTube, pengajian siapa, ustadz siapa, banyak aja sudah. Nah, diubah ke sana pulang. Ada nang live streaming, ada nang tayang pulang, dibuka ceramah-ceramah nang itu. Itu banyak aja nang lebih bermanfaat amun kita handak napa mencari tah. Itu tah kada apa-apa pang sementara sambil bersalawat jar, cuma masih aja menonton drama-drama. Kada apa-apa pang. Cuma amunnya kawa dikurangi. Dikurangi tah. Guru handak betakun, apa makna wan faidah membaca wirid yang rancak dibaca setiap tuntung sembahyang? Nyaman ulun tahu kada asal bebacaan, bujur jua. Bewirid kah? Ada pula bacaan-bacaan apa rajin ya kalau habis sembahyang baca ini. Di antaranya jar membaca Allahu la. Kita kan apabila sembahyang astagfirullah, astagfirullah. Pertama beristighfar. Ya kan ada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu siapa membaca itu jar apa 10 kali kena apa pahalanya besar. Kada ingat ulun besar anunya nih. Besar pahalanya. Ada membaca Allahu la gitu nah. Setiap kali sembahyang jangan ditinggal membaca Allahu la. Itu jar kita apabila kita membaca di pagi hari Allahu la tadi wirid nih. Kadada nang menghalang kita masuk surga kecuali kita masih hidup. Lantaran hidup nih kada kawa masuk surga lagi. Apabila mati langsung apa? Ke surga aja. Paham belum lah? Artinya menghalang kita masuk ke surga itu lantaran kita ini masih hidup aja. Seandainya kita mati habis membaca Allahu la tadi setiap sembahyang langsung ke surga tuh. Antu fadilat membaca apa tadi? Allahu la setiap kali sembahyang. Wirid-wiridnya. Belum lagi nang lain. Ya kan wirid-wirid nang lain banyak banget, di antara istighfar. Istighfar itu di antaranya memudahkan apa urusan kita, apa segalanya, membuka pintu rezeki apa segalanya. Itu banyak faedah-faedah beristighfar tadi. Amun soal memanderakan urang kada bulih, tapi mun bepanderan wan laki atau bini pang kayapa guru? Mangesahakan urang kaini kaitu, tapi tujuannya kada menjelekakan atau merendahkan urang, sekadar bekesah haja. Jadi dua laki bini, amun memanderakan urang bekumpulan ja bedosa. Amun lawan laki bini pang mengesahakan urang, nah ini sama aja kada bulih jua. Tapi kada menjelekakan urang ulun guru aja. Bujur kada menjelekakan urang. Pertanyaannya kaya ini nah. Andai urang itu mendangar, katuju kah kada kanya? Pabilanya kada katuju, nah iya tak? Kada bagus jua. Iya, apa kita ada jua kalau gawian nang lain selain memandir urang. Itu pang kita ngaran sudah jadi amalan hari-hari, termasuk wirid kita jua memandir urang nih. Pokoknya kada mandir urang sehari lalu gelisah aja mencari warung nang mana nang kawan kawa dibawa napa pepandiran, lalu ka situ aja pepandiran. Nah sudah jadi amalan mutaqabbalan ngini ya kah? Sudah menyambat urang mandir urang ngalih banar nih. Ih, kita cari jangan tapi umpat nang kaya gitu nah, nang kada penting. Apalagi di TV. Oh, kena mengesahkan anu ja di TV. Si anu sekali selingkuh ja. Oh. Padahal mengesahkan. Iya aja. Mengesahkan nang dikuya urang di sana ya Allah. Kamana kita meminta maaf urang di kampung aja kita ngalih meminta maaf, apalagi urangnya jauh pada seorang. Umpat jua seorang menyambati. Kamana kita minta maaf? Mangalihi seorang aja, mangalihi mati seorang aja kena minta maaf kada kawa. Baapa, pikirakan nang lain aja. Nang bermanfaat aja nang dipandirakan. Ya sudah dipadahkan urang jua aja. Artinya buah nang kita dapat dari bekumpul-kumpulan tu kadada lain napa menyambat urang buahnya. Buah daripada bekumpul urang banyak napa menyambat urang. Nah, pikirakan ya. Apabila ada urang besumpah wani kafir ja, uma. Tapi inya bedusta, kayapa guru? Hah? Amun inya minta maaf ampun, diampuni ja lah. Soalnya sumpahnya kafir. Wani kafir aja padahal bedusta. Itu jangan besumpah-sumpah wani kafir itu. Apalagi bedusta pulang. Itu sama mengkafirakan diri seorang jua. Apabila mengkafirakan diri seorang itu bersyahadat bahasa gitu. Wani kafir aja, apa kafir-kafir? Kada usah. Besumpah-sumpah tu kada. Artinya apabila urang percaya, percaya, kada, kada kaya itu. Amun handak besumpah jua memakai nama Allah. Ya kan? Demi Allah nah, cuma amunnya kawa jangan jua baapa besumpah-sumpah. Urang tu bila urang percaya, percaya, kada, kada. Ini kada, wani kafir aja. Oh. Lillahi ta'ala aja. Nah, lillahi ta'ala lain sumpah. Lillahi ta'ala tu kada basumpah, lillahi ta'ala tu lain. Kada kawa diasi kita. Nah, itu tah. Apalagi nang takunakan apa? Ada kali kita takunakan, silakan. Langsung kamu takunakan kada apa-apa. Supaya jelas. Jangan basumpah-sumpah, jangan basumpah tu jangan dimain-mainakan. Apalagi nang bakapir-kapir tu jangan lalu. Jangan. Ayo, apa nang ditakunakan, silakan. Adakah? Binian, apa nang handak ditakunakan supaya nang jelas apa segalanya, lalakian. Adakah masalah qasar jamak tadi, adakah takunakan? Munnya kadada, kita baca kitab sebutingnya pulang nah.